Mae Dŵr Cymru yn wahanol i gwmnïau dŵr eraill. Cwmni nid yr elw i ni, felly rydyn ni'n buddsoddi pob un geiniog yn ôl yn ein gwaith, yn gadw'ch biliau mor isel a phosib. Mae llawer o amser a gofal yn mynd i ddarparu'r dŵr gorau posib ar eich cyfer chi. Rydyn ni'n cymryd miloedd o samplau bob dydd mwyn gwneud yn siŵr bod eich dŵr yn lan y ddiogel i'w yfed ei fod yn blasu'n dda. Rydyn ni'n gwybod o ymweld â ffrindiau a pherthnasau bod dŵr yn blasu'n wahanol ble bynnag yr ewch chi. Mae'n gallu bod yn feddal neu'n galed yn dibynnu faint o fwynau naturiol fel calsiwm, haearn a magnesiwm sydd ynddo. Ar y cyfan, mae hyn yn beth da. Os nad oes unrhyw fwynau ynddo, mae'r dŵr yn blasu'n fflat ac yn ddiflas. Ond weithiau mae pethau'n gallu digwydd yn eich cartref eich hun sy'n gallu effeithio ar olwg, blas neu arogl eich dŵr yfed. Felly, os yw'ch dŵr yn blasu neu'n edrych yn od, rydyn ni yma i helpu. Ond cyn cysylltu â ni, dyma chydig bach o gyngor i chi. Blas cas. Os oes blas chwerw neu metalaidd ar eich dŵr, gallai hynny fod am nad yw'ch cyflenwad dŵr wedi rhedeg ar sbel. Er enghraifft, os ydych chi wedi bod i ffwrdd ar eich gwyliau ac mae'r dŵr wedi bod yn sefyll yn eich pibellau. Os bydd hyn yn digwydd, rhedwch y tap yn funud neu ddwy i dynnu dŵr ffres trwy brif bibell. Cofiwch y gallwch chi gasglu dŵr yma mewn powlen golchi llestri neu foced. Ei ddefnyddio wedyn i ymolchi neu ddyfrio'r planhigion. Blas glanhedif. Weithiau, mae dŵr yn gallu adweithio gyda rwber neu ddarnau plastig yn eich system blymio. Gawn wneud iddo flasu fel metel, meddyginiaeth neu gemegolion. Mae rai pobl yn dweud ei fod yn blasu fel TCP. Mae'r blas ar arogl yn aml yn gryfach os yw'r dŵr wedi cael ei ferwi neu os yw'n cael ei adael i sefyll mewn gwydryn. Problem gyda'r bibell sy'n cysylltu eich peiriant golchi neu'ch peiriant golchi llestri yw hyn weithiau. Mae yna falf arbennig o'r enw falf atal sy'n caniatáu i'r dŵr lifo i mewn i'r peiriant un ffordd. Ond os yw'r falf yn ddiffygiol neu ar goll, gall dŵr sydd wedi bod yn sefyll yn y bibell rwber am sbel lifo nôl i mewn i'ch cyflenwad dŵr. Os bydd hyn yn digwydd, mae gosod falf newydd yn rhwydd. Rhowch wybod i ni ac anfonwn ni un atoch am ddim. Problemau gyda'r tegell. Os sylwch chi ar flas neu arogl od wrth ddefnyddio'r tegell, bydd angen canfod ar tegell ei hun sy'n achosi'r broblem. Cychwynnwch trwy ferwi dŵr mewn sosban. Os yw'r dŵr yn iawn, yna mae'n ddigon posib taw tegell yw'r broblem. Mae hyn yn gallu digwydd os yw'r tegell yn newydd sbon, neu os yw'n hen a bod angen ei lanhau. Yna naill achos ar llall, ceisiwch ychwanegu 2 lon llwy fwrdd o soda pobi i degell llawn a'i ferwi. Llwyswch y dŵr i ffwrdd, rinsiwch y tegell yn drylwyr, a rhowch gynnig arall arni. Gyda lwc, bydd eich diodydd poeth yn blasu'n dda eto. Problemau gyda'ch dŵr poeth yn unig. Os oes problem gyda'r ffordd y mae'r dŵr o'r tap poeth yn edrych, yn blasu neu'n arogli, ond bod y dŵr sy'n dod o'r tap dŵr oer yn iawn, mae'n ddigon posib o problem gyda'r system dŵr poeth, fel eich bwyler neu eich pibellau. Os oes problem gyda'ch cyflenwad dŵr poeth, bydd angen i chi gysylltu â phlymwr i gael golwg arno. Mae'r rhestr o blymwyr ardystiedig ar ein gwefan, llysnafedd a steinio. Mae'n ystafelloedd lle mae'r aer yn gynnes ac yn llaeth, fel yr ystafell molchi neu'r gegin. Mae'n bosib y gwelwch fannau lle mae llysnafedd a steinio. Tyfiant bacteria a ffwng sy'n digwydd mewn mannau cynnes a gwlyb sy'n achosi'r peth. Biofilm, neu llysnafedd microbive, yw'r enw ar hyn, ac mae'n gyffredin o gwmpas tapiau, mewn cawodydd ac yn eich peiriant golchi. Y ffordd orau o atal hyn yw gwella'r awuriad fel bod yr ardaloedd llaeth hyn yn sychu'n gynt. Neu gallwch ddefnyddio gwesgu i sychu'r gawod neu'r bath ar ôl i ddefnyddio. Gallwch lanhau unrhyw staen gan ddefnyddio hen ffrwsh danedd wedi drochi mewn glanhedyd domestig neu doddiant canu gwan. Ac i gadw'ch peiriant golchi'n lan, rhedwch y peiriant ar gylchred cynnes, 60 i 90 gradd Celsius unwaith yr wythnos. Mae hyn yn amser da i olchi tywalio'r llestri neu glytiau glanhau hefyd. Darnau glas neu ddi mewn dŵr. Os yw darnau glas neu ddi yn eich cyflenwad dŵr oer neu gynnes. Darnau bach o blastig yw'r rhain, sydd wedi cael ei gadael yn y system ar ôl i blymwr neu adeiladwr wneud gwaith ar eich system blymio. Yr unig ffordd o glirio'r rhain o'ch system yw trwy flysio'r pibellau. Cofiwch y gallwch gasglu'r dŵr mewn powlen golchi llestri neu foced, a'i ddefnyddio i molchi neu ddyfrio'r planhigion wedyn. Arogl petrol neu hydoddydd.
Dyw hyn ddim yn digwydd yn aml, ond os oes petrol, diesel neu olew gwresogi wedi gollwng y tu allan i'ch eiddo neu yn yr ardd, mae'n gallu treiddio trwy'r bibell blastig sy'n cyflenwi'ch dŵr yfed. Felly, os oes blas petrol neu hydoddedd ar eich dŵr, rhowch alwad i ni ar unwaith ac fe alwn ni heibio i ymchwilio. Gobeithio bod hyn wedi helpu chi glisnodi rhai o'r pethau cyffredin sy'n gwneud i ddŵr flasu neu arogli nod. Os nad ydych chi'n siŵr o hyd, croeso i chi gysylltu â ni a bydd un o'r tîm yn hapus i helpu. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr, nid yr elw.